Hello dol tei bayapsong, haino hai norokni bagwi tei kaisa kwtal video twi phaiphika. Hinkhe video no paithak jora twi nai tongdi. Kaham khe nasing naila o bwrwi kwnwi rokno. Ri gwnai se bobo hai khe kan khano abo. Tamo ri gwnai kana rwngya da hinjak na rwngtwtwi da obo hai khe kan. Tamo khaksa chewang chewang abo. O bwrwi rok ba ri gwnai ni ma behen khai rikha bwlei. मजाक है ये, हैं? Ri gwnai wngkha chini Tiprasa rokni sinimung. Abono obo hai khe kanmani ang belai khe chajakliya. Reel khwlaina hinkhe ba ri gwnai no kaham khe kanwi khwlai di ta. Kwbangma bwrwi rok ri gwnai no naithok naithok khe kanwi reel khwlai tong bwlei. Actually o borok rok ri gwnai risani value se bujiya. Akon ri kanma se thore bagre hinkhe ba o ri gwnai no khe tei kaham khe kansinai borok. तुम्हें शर्म है कुछ? कुछ शर्म हया है?